Chwng tini nailainai belai kheno nangsukmani o phwrwngmung, salvations, mwthangjakmani abo kwmai da man. Chwng jorao motha nok rogo khwnao, Christians bini samung bai, bini Christians life o bini samung bai Christians kogwi mano, salvation kwmai mano hwnwi. Hwnkhe abo bwswk jora twi elambak bai kok gothok abono uansuk lainai. Tei o salvation teachings abo thopsa phano compromise khaimaya, aboni bagwi unbiblical wngthaiya. Tamni hwnkhe salvation teachings abo belai kheno fundamental, basic, core teaching Christians poitoni. Hinkhe ang share khainai wngwi tei phwrwngnai wngwi kaisa kokno bo ang sachinano chengna swkang. Ani tei norokbo saiman thaina nang, ang bo mothani bo jaga bachajak, abo bai se ang tamo phwrwng norok romwi mannai. Jemon Berean motharok amjokma hai Kaitorni kok kwthang bai a jorani apostles teachings no, Paul ni teachings no Bible bai simi se norok examine khai mano. Hwnkhe Kaitorni khairokma bai ang Christians tei denominations, church naina thangkhe Baptist, teibo specific khe sana thangkhe Tripura Baptist Christian Union ni kaisa church ni ang church members, aro norok swrai swrai wngwi thango ang bo mothani. Tai chwng thangnaio o Khairokjak YouTube channel ni bisingtwi no chwng kaisa book review khaikha, Poitoni Yaphang Yarwng. Abo sana thangkhe church ni statement of faith. Norok aro naikhe kheno norok saimannai chwng tamno poito khai. Aro Baptist Catechisms tongo, aro Baptist ni statement of faith tongo. Hwnkhe abo tumung nwng yago kwrwi kha khe teibo kwlaisa khe ang sachinano, KCLC Khristo Lobmung, Kokborok Khristo ni rwchapmung lobmung bwsap ta. Abo a page, a book ni paithak page o norok Catechism nuknani Baptist poitoni yaphang yarwng twi. Hwnkhe aro rok norok pori kheno saiman thangnai chwng tamno poito khai. Abo clear wng thaina nang. Hai khe se chwng tamno phwrwng, tam phwrwngna nai, tam bujina nai norok tei buji mannai. Hwnkhe am bagwi nong thani koimung KCLC ni a lobmung bwsap o naimano tamoni kwtal editions paithago Baptist Catechism tongo tei Statement of Faith tongo tei kisa hwnkhe chini poitoni yaphang yarwngni twibo. A book ang swkango bo o YouTube channel bisingtwi kaisa review khai Statement of Faith chwng tamno poito khai twi. Hwnkhe Kaitorni khairokma Christians tei Baptist tei Tripura Baptist Christian Union ni member. Hwnkhe oro chini teaching series o chini tini no topic salvation kwmai da mano. O topic o tam tam khopjak ang kisa outline rwnano. O outline rwmani ulo wngkhano chwng chenglai sinai o topic ni tei. Puila hwnkhe ang nainai point number 1 khe Adam kwthwi hinmani abo bwswk jora twi abo kotor biblically. Biblical bai nainai chwng abo. Tei chini nainai kunu option bo kwrwi. Bible tam sa. Hwnkhe salvation meaning tamo Bible o tam sa abo bo. Hwnkhe second hwnkhe Bible verse use khlaijakmani salvation kwmai mano hwnwi sanairok bai. Salvation kwmai mano hwnwi sajakmani abo Bible verse bobo abo kisa chwng nailainai. Hwnkhe aboni hateno, aboni logi logino chwng third hwnkhe aboni twi Bible context bai abo soi soi da o salvation kwmai mano hwnwi sajakmani abo a verse a kokno da sa abo twi kisa jachai khai nailainai context bai. A second ni point a Bible verse je use khlaijakmani salvation kwmai mano hwnwi sajakmani rok twi. Hwnkhe third khe aboni twi no chwng jachai khai nainai Bible context bai. Hwnkhe fourth hwnkhe church history o aboni twi bahai khe tamo khe phwrwngjagwi phaikha abo kisa nailainai. Church history chini final authority ya. Bible se chini final authority. Hai phano soi phwrwngmungni bagwi chwng history no khibi maya. Hwnkhe fifth, belai ni important, a salvations, order of salvations, systematic khe bahai khe Bible o phwrwngjak kha abo twi nailainai. Hwnkhe paithak hwnkhe ang conclude khaisinai ta. First, second, third, fourth, fifth, sixth. Hwnkhe abono norok puila ni simi paithak jora nai tongjadi o series no. Ang mansak kwlai kogono ang sanani try khainano, sorol kogo, sorol bwsao.